primero que quiero decir es que estoy muy emocionado, estoy muy agradecido por todo el cariño, el apoyo y esa fuerza que están ustedes enviando desde sus casas y desde otros países. De verdad, estoy sumamente emocionado y también estoy como impresionado porque he recibido muchos mensajes donde mucha gente, muchas personas, muchos amantes de los animales están en contra de este macabro proyecto de ley Casa de Perros Abandonados. De verdad, de todo corazón, gracias, muchas gracias. Jamás imaginé que muchas personas se iban a unir para estar en contra de este mal proyecto. Les mando un abrazo, un beso y de verdad estoy muy agradecido. Y por favor, no dejemos de luchar.